C'era una volta una signora che va dal medico. Dottore, buongiorno. Buongiorno signora, come va? Male. Cosa c'è? Eh, sono frigida. Da quanto tempo signora? Da prima. Quindi da molto? Eh, forse anche di più. Si spoglia e si mette sdraiata. Intanto il medico prende dei guanti, li calza e tocca. Signora, sente qualcosa? Non sento niente. E qui? Non sento nulla. Se faccio così? Sento un rumore. Si leva i guanti, prende un anticoncettivo, calza e da buon medico opera. Eh sì. Signora, sente qualcosa? Non sento niente. Passano 20 minuti, il medico comincia a sudare, Signora, ma aspetta, aspetta. Eh. Non sento nulla. Passano mezz'oretta, il medico è sudatissimo, spettinatissimo. Signora, ma non sente proprio niente, niente. Sento odore di gomma bruciando.